Enggak itu orang ngorok apa suara knalpot racing anjing. Itu mulut babi dikasih R9. Rap, kok lu gitu sih? Tinggal bentar langsung tidur gitu, Rap. Kok ditinggal bentar gitu langsung tidur sih anjir lu? Kecapean aneh. Kebanyakan ngocok sih, bener kata Nami. Iya, pengennya dikocok. Pakai celana Nami aja Nami. Tolong lah, ngertiin ngan ini. Nangun anjing.